Biba. Biba, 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 biba tɛ ko̱r. Celebration 20 biba. Bia raar. Cɛ celebration ben. Biba tɛ ko̱r. Honorable Nyata Kuɔl Kuaran, Jinub Lul Kuaran. Emma on the beat. Bor cuɛr biba, Lɔw Nuɛr biba. Ayuɔ cɛ ko̱r. Kor i̱ ca kor lɔkä. Biba. Biba tiɛ kor. Nakuma Get Music. KMG. Bia raar ti ni kɔn räwä ŋän ta̱a̱ räwä cɛ jiɔ thiaŋ a wä run bä raw. Ɛn tämɛ ci gua̱a̱ cop kɛ jɛn ci gua̱a̱ ni nyaal cikɛ cop wi̱i̱ kä Walgak town. Walgak ɛ thiaŋ ɛ lar kä ji̱ ko̱o̱rɛ wee jɛn i̱ ca Walgak kämɛ cɛ jiɔ ŋɔtdɛ. Ci gua̱a̱ ni nyaal kɛn a gaan man ni nyaal cikɛ cop kä Walgak town. Ala wee bä cay wä math kä wa̱a̱. Bä cay math kä wa̱a̱ run kɛ run waŋ nhɔk yɛn a walɛ lo̱k yɛn a liaŋ a jɛ gɔaa Division 20 biba. Biba tɛ ko̱r. Biba tɛ ko̱r ŋän a räw ni ŋän. Bia raar, bia raw nɛ. Nyɔn a jɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n a wee biba tɛ ko̱r cɛ ko̱r lar. Cɛ loc doth cɛ ko̱r lar thilɛ gua̱a̱m mi wee thi̱n biba tɛ ko̱r. Ba liŋ ciɛ ca bi liŋ, ba liŋ. Biba tɛ ko̱r. Hey, lar a jɛ dämaari lul, lar a jɛ gar nya diɛɛt a ɣöö ci ji̱ ciɛn luc ciɛn i̱ kiɛn. Ci ji̱ ciɛn luc dho̱r i̱ kiɛn lul nya diɛɛt. Ci ji̱ dho̱r i̱ kiɛn luc dho̱r i̱ kiɛn. Raw ni lia̱a̱ ciɛ maar i̱ gaat maar i̱ ciɛ maar rɔ näk rɔ. Thilɛ mäc kälɛ. A ti li̱w wä. Bi nɛy kɛ lɔ nyɔk mi daam nɛy kɛ. Thilɛ mäc kälɛ. Lɔw la li̱w kɛ kä la nyɔak kɛ dɔ̱k. Thilɛ riɔk ci ciɛ maar luɔc näk ni mɛ na raw ni lia̱a̱ ciɛ maar bia raar. Ca nɛ bɛ rɛw kɛ. Rɔl nyaŋ go̱o̱r dit liɛp aŋa mäth. Bor cär te tur. Ey, bo ala ja̱ŋ tekɛ tur. Gat di nä cikɛ kɛc ala wä kɛn wec te tur. Ala riɛt i̱ gɔaa. Ayɔ wec. Wec ra kɔn gat di nä gɛkä. Dee yɛn tɔt ti rɛy lɔkä mi na. Dee yɛn tɔt tin. Cia Wutɔŋ la wi̱ni. Cia Jɔ̱ɔ̱n Luk la wi̱ni. Cia Maciwen la wi̱ni. Cia Bol la wi̱ni. Kä cia Thɔr la wi̱ni. Cia Marial Gatluak la wi̱ni. Dee yɛn tɔt ti rɛy lɔkä mi na lar ŋa. Wec mi tekɛ wun kɔn. Woo! Ŋɛny gua̱a̱rä kä ŋɛny gan maar kä ŋɛny nyieekiɛn. Wec mi te ji̱ kɛ ko̱r, wec tɛ ko̱r. Biba tɛ piny ba. Bor cär ca ruac ni yɛ lɔrä baŋ, bor cär tɛ ko̱r. Banɛ la̱ni thi̱n, canɛ rɔ thuu. Thilɛ riɛk. Raw ni lia̱a̱ ciɛ maar yɛn rɔ nhar kɔ̱kiɛn kuɛ yɛn tɔ thilɛ mec kälɛ ba rɛw. Kɛ ɣöö kɛn cakɛ ruac kɛ kɛ ci nɛy kɛ jiɔk wɛy rɔ̱dun ca yɛ liŋ kɛ kɛn. Kɛn gaa lɔkä diaal kɔn ci li̱w kä li̱w. Thilɛ riɛk. Ɛ kä li̱w wanɛ thi̱n li̱w nɛ. Nanɛ rɔ̱dan. Canɛ rɔ nä. A diɛ tut köör göörä ba la̱th. Bä rɔɔdɛ nyɔk raw. Wow. Nyabor Joe Sound by Tut Kor Panang Tula Karbo. Ɛn wanɛ wi̱i̱ Bor Cär, wi̱i̱ lɔkä la kaŋ ni kä Nyabor Joe ni waŋ, waŋ, waŋ duun kɔn kä lɛ tɛn lo. Ta̱a̱ cɛ rɛ kɔn ni. Buk kɔn cop a rɔ cɔl kɔn diaal put cɔt kɛ wen ni kör. A panɛ Malaysia, nɛn dööri gaŋ lɔw, lɔw, lɔw. Wec lɔkä mi nan, nɛrɛ pani kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan, lɔw, lɔw. Rööl lɔkä mi nan, nɛrɛ pani kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Mëë go̱o̱r kä ɣöö bi na bɛ lɔw. Ni mëë ji̱ na kä buŋ jak. Cu na ku ben nhiam duaar. Cu na ku cieŋ kä di̱ŋ marɛŋ kɛnɛ tuny. Cu ma ni wi̱i̱ duaar ga̱a̱ny. Walɛ dik dik cieŋ guur nɛ ka̱c kui̱ raar kä ci gaar cay. Rɔk rɔk gua̱a̱ni ka liɛŋ. Da̱ŋɛ jop rɛy cieŋ kä yi̱ di. Wekɛ ben, wekɛ ben kä Nyabar, Nyabar ci duŋ diaal. Wudu wudɛ dhɔr man jɔŋ bɛ yam. Kä jiɛ man bul pa duay. Rɛy dhɔr ala gal pa ŋaw man thur wat. Yori yori ci yɛ zik dan di an mat kɔn. Rɛy yan ni kä nuk dhɔr. Wudu tiɛ läŋ kä liay wut. Ma gur pul pɔl kä duk kɛr. Ya pay kä ni ci lɛ wi̱i̱ kɔŋ. In weri kä nyal jiɛn tiaŋ bɛ ben kä nyirɔl. Kɔn nyi̱i̱th kɛn Panyaŋ Aluɛl, Panyaŋ Puɔl, Panyaŋ Kiɛn Sɛy, Panyaŋ kɛn Bi̱i̱r, kulɛ tɛm kɛ dhɔr Nyaliliŋ. Kɛn wanɛ wi̱i̱ Bor Cär, wi̱i̱ lɔkä la kaŋ ni kä Nyabor Joe ni waŋ, waŋ, waŋ duun kɔn kä lɛ tɛn lo. Ta̱a̱ cɛ rɛ kɔn ni, buk kɔn cop a rɔ cɔl kɔn diaal put cɔt kɛ wen ni kör. A panɛ Malaysia, nɛn dööri gaŋ lɔw, lɔw, lɔw. Wec lɔw kä mi ŋan, nɛrɛ pa̱a̱t kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan, lɔw, lɔw, rööl lɔw kä mi ŋan, nɛrɛ pa̱a̱t kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Wudun gan bol cär, buɔdɔr ni cieŋ lɔkä, wetun ni cie man kuan kä mer. Mer cie ma dol, mer cie man kuan, mer cie nyɛ buwɛl, mer kɛnɛ nyandit. Kur ma kɛn dɛ wiyɛr yɛr, wudu cie dɔɔnɛ bi liw yɔl. Nɔmɔ ben cieŋ yal jaak, ku ben, ku ben jɔw yɛr kay bul yɛ bi cie bol nyäk. Eni kɛnɛ pul tuaak, wec tuaak gaŋ, wudu kɛ den jɔk, na cäŋ gaat cie nyäk. Kɛn te ji̱ gɔal nyaŋ to̱r ji̱ gɔal gin. Ɛn jɔk kä diɔ̱ɔ̱k wec kuɛ wän ja̱a̱ŋ, na dɔɔk mi jɛn päm jay, thok liɛl den jiaak a dhɔra, mani kɛr a dhɔra. Bi jar cieŋ bo̱o̱r kä cie man bo̱r böör. Ɛn wa̱a̱ ni wi̱i̱ bo̱o̱r cäär, wi̱i̱ lɔk gäl a gaŋ a nɛy ku nya bo̱o̱r jiöni waŋ, waŋ, waŋdun a kɔn kä lɛ tɛŋ nö. Ta̱a̱ wä rin cɛ ri kun ni, bä wä go̱r cop a rɔ cɔl wun diaal put cɔt jɛ wen ikär. A banɛ Malaysia, nin dööri gaŋ lɔw, lɔw, lɔw. Wec lɔw kä mi nan, nɛrɛ pa̱a̱t kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan, lɔw, lɔw, rööl lɔw kä mi nan, nɛrɛ pa̱a̱t kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. You need to talk to me. Not yet. I still have time. We will come back later, right? Yeah. Yeah. He's in there. You go and join him. In ber film wi̱i̱ kɔ, an thiɛŋ kä jadol, pul bar yie ma jɔw, pul bur kɛ ci ma ikir ya, luaŋ kɛnɛ laŋ kä dhɔr gan wɛl. Wun bil yɛn tiaŋ gɔl, wudut kɛ mil kiɛ, ba doi ba tɛ̈t kɛ cieŋ kua jiɛɛn. Cieŋ cär bel, pa may wi̱i̱ kɔl, pa jut pa biɛrɔn, tiam cieŋ bɔy, pa tuɛɛt pa gak, pa luɔny kɛnɛ nyiɛw, wärä banɛ ni cieŋ, kɛn ni jɛ kɛt kɛ nöö. Tɔrɔ wi̱i̱ kɔ. Tɔrɔ wi̱i̱ kɔ. Ɛn wa̱a̱ ni wi̱i̱ bo̱o̱r cäär. Wi̱i̱ lɔk kä la gaŋ ni kunya bo̱o̱r jiöni waŋ, waŋ, waŋdun a kɔn kä lɛ tɛŋ nö. Ta̱a̱ wä rin cɛ ri kun ni. Bä wä go̱o̱r cop a rɔ cɔl wun diaal put cɔt jɛ wen ikär. A banɛ Malaysia. Nin dööri gaŋ lɔw, lɔw, lɔw. Wec lɔk kä mi nan. Nɛrɛ pa̱a̱t kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Lɔw, lɔw, rööl lɔw kä mi nan. Nɛrɛ pa̱a̱t kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Nyakä di̱t malɛ, nɛŋ malɛ, ra̱wä ni lia̱a̱ ciɛ manä kɔn ka nakä rɔ, nakä rɔ. Bia raar bi ba tɛ ko̱r. Bi ba tɛ ko̱r. Ɛn ram mi li̱w kɔr jäŋä ci nɛ par kɔn ka di nɛ kɛ kä, a kä li̱w. Baba räw ni lia̱a̱ ciɛ marä kɔ ciɛ marä yar lɔ nöni mi nan Walgak tɔn cɛ pɛn. Ɛn te mɛ la wä jɛn wa̱a̱ ciɛ nyɛ leel. A la wä yɛ di̱i̱t wa̱a̱ ciɛ nyɛ leel la mun gua̱a̱ dɔ̱ŋ dan. Mun inan in ci ma bo̱r tɛ rɛydɛ ma bo̱r jɛn ba gua̱kdɛ wä lɛl kä dhɔr mi cual kɛ mi wä kän cɛ mäk kɛ pi̱w run a ma bo̱r. Mi wä kän ci mäk kɛ pi̱w run, mäk kɛ pi̱w run ji̱n ma bo̱r dhɔl ni bo̱r. Kä ci mɛ ma pi̱w bo̱r. Ci gat bo̱r cɔr a lar raw ni lia̱a̱ ciɛ mari. Ka̱n ciɛ mari cuɔm nyan ci kɛ nyɛ ruac jiɔak. Ka̱n ciɛ mari cuɔm nyan ci kɛ nyɛ ruac jiɔak ca gat mar jiɔak na rɔɔdun bi ni yɛ lɔ dap thilɛ mɛ kɛn rɔɔdiɛn nakɛ. Guani jɛn ɣöö bakä na. Kä nakɛ. You want something? Okay. Nya rɔɔdä moc dit ni ɣän rɛwä. Yɛn ɛ diaal ɛ guic yɛn ɛ thilɛ mɛ latdä kä rɔɔdä bi ba nya ko̱r dit bi ba ay ɣöö tɛ ko̱r. Nya ko̱r dit ay ɣöö tɛ ko̱r. Nɛŋ ay ɣöö tɛ ko̱r ci gua̱n kɔn wee tɔr ci gan man kɔn wee tɔr. Ma ci wen ka laŋ bi ba. Bol bi ba. Marial Gatluak bi ba. Wur mi cal kɛ thɔr bi ba. Kɛn gua̱n kɔn diaal Jɔ̱ɔ̱n Luk ba yɛ bi ba. Jiɛmɛ wä tɔn liɛ bi ba. Ala wä karɛ wa, karɛ wä kä Walgak Town. Cikɛ cup kä Walgak Town kɛ thaa wa̱a̱t mi, kɛ thaa wäl rɛw mi tekɛ, kɛ thaa wäl kɛl mi tekɛ 14 minute. Cikɛ nyuur rɛy dee te ruac thokdan ɛ la wee guɛy kɛ liɛw wa̱r ciɛ liɛl ka juɔy kɛ lɛɛr nä kɛ lɔ wee. Ay lɔ wee wä juɔy kɛ nä. Lɔ wee wä ka juɔy kɛ nä. Ca tha̱a̱ŋ kiɛn nä. Thilɛ mec kä lät raw ni lia̱a̱ ciɛ man ni kɔn yɛn i̱ diaal kɔn i̱ guic yɛn. Bi ram ɛ ja̱ŋ ni nän kä ruaadɛ. Gat bo̱r cär cikɛ gaw. Ca lar ɛ kɛn ɛ go̱o̱c ci pan nɔam ni kɛn ɛ kɔn bi tuat ba. Ma kui̱ lueth cu nɛ riɛr kɛ da̱ŋ 1991. Mi wä yɛn ɛ wä go̱r ɛ wä Jinub banɛ tiɛɛr piny, banɛ wä jɛ luɔ̱ŋ piny, luɔ̱ŋ ni jɛ piny. Nanɛ rɔ kɔn Jinubian canɛ rɔ thuk. Ci duŋdun bɛ yɛn ja̱a̱ŋ Buɔɔr thuk yɛn a kä Jinub. Yɛn Buɔɔr ci duŋdun cɛ bɛy. Kɔ Jinub dee wä Buɔɔr. Jinub dee wä wur ruɛny nyin nan cɔal i̱ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ ma kui̱ lueth kɛ kɛn da̱k kɛ Jinub ɛ kɛn. An ca ŋäc tha̱a̱ŋ Jinubian. Ci gua̱a̱th cɛ wä kui̱ li̱w ɛnan rɔ banɛ rɔ̱dan nä. Kä lɔw tëë ciɛl a dup wä bi nɛy kɛ lɔ̱nä cakɛ kɛ nä. An ŋuɔ̱t ɛ yɛt. Cum nɛy gua̱a̱th go̱o̱r nɛy ma bi nɛy wä thi̱n ma kui̱ luɛth i̱ nɔ̱ŋ yɛn kɛn ja̱a̱ŋkun nya̱a̱ kɛ nɔ̱ŋ bi bä thuɔ̱ɔ̱ nyɔk. Nɛmɛ ko̱r cuŋä ma kui̱ luɛth ci cia na cuël yɛn ɛ Kuɔl Manyaŋ. Cia na cuël yɛn gaat Buɔɔr cia na cuël. Yɛn ja̱a̱ŋ Buɔɔr cia na cuël. Thuk yɛn Jinubian kɛ kac lɔr te ɣɔw kɛ 1991 mi ci nɛy diaal nä 1991 kä nɛy diaal nä. Ni ɛn ɛ te näk yɛn a ti walɛ ti ya dhorkiɛn cua̱th kɛ ya dɔŋkiɛn a ti ca cikɛ li̱w ɛ 1991. Näk yɛn Jinub Sudan cië dhɔrun yɛn kärɔ̱ cië dhɔr Buɔɔr bäy ri yal i̱ Buɔɔr yɛ nyɛc na la kop rɔ na ciɛ ci dun an wä thi̱n. Banɛ rɔ nä. wi̱i̱ ka̱n ti na dɔ̱ŋ Nuäär mi ba. Ɛ ji̱n ni ba wi̱i̱ ka̱n ti na dɔ̱ŋ Nuäär mi ba. Ɛ ji̱n ni ba wi̱i̱ ka̱n ti na dɔ̱ŋ Nuäär mi ba. Ɛ ji̱n ni ba wi̱i̱ ka̱n ti na dɔ̱ŋ Nuäär mi ba. Ci run na pal liŋ wän a wä jɛ kingdom a te biɛ da̱ŋ rɛy tɛn. Te biɛ da̱ŋ ti ni jɛn ba ka̱p ti paŋ Gambɛl. Ci wec mi di̱i̱t döŋ jɛ kuäl ci kuäl kɛ rɔ nhial la jɔc jɛn mi rɔl yɛ pɛn rɔl. Jɔc nor mi rɔl yɛ nor buɔɔr. Wi̱i̱ ka nɛn a gɔɔydɛ nɛn a gɔɔydɛ. Jɔc ca wän ci mi jiɛɛn tuɔɔk. Cuɛ da̱ŋ kɛ thul kɛ nhial kɛ bä yɛ biɛ da̱ŋ ca lo̱k kɛ kuëë yɛ mok thi̱n. Cuɛ da̱ŋ kɛ thul kɛ nhial kɛ bä nhial kɛ bä. Jɔc ca wän ci mi jiɛɛn tuɔɔk. Cuɛ da̱ŋ kɛ thul kɛ nhial kɛ bä yɛ biɛ da̱ŋ ca lo̱k kɛ kuëë yɛ mok thi̱n. Cuɛ da̱ŋ kɛ kui̱ cuŋ kɛ ga̱ŋ kɛ nhial ca lo̱k kɛ kuëë yɛ mok thi̱n. Cuɛ da̱ŋ kɛ thul kɛ nhial kɛ bä nhial kɛ bä. Ci kuäär wek malɛ mi cuɔ̱c malɛ. Ka lɔw Nuäär ya kɔn jiök malɛ. Lɔw Bor cär ya kɔn jiök malɛ. Ka lɔw Nuäär ya kɔn jiök malɛ. La bɛ ŋuŋ na ti Nuäär wi̱i̱ lɔw Nuäär na lɔw Nuäär wi̱i̱ lɔw Nuäär wi̱i̱ lɔw Nuäär ka lɔw kä. Lɔw bɛ jɛ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Bɛ jɛ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam tu lɔw. Lɔw bɛ jɛ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Bɛ jɛ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam tu lɔw. Lɔw, wi̱i̱dun ɛ yun, wi̱i̱dun ɛ yun ɛ tha̱a̱ŋ lɔw Nuäär. La wän kä ni ciɛ dee kɛ cuɔp rɛydɛ, wi̱i̱ wän kä ni ciɛ dee kɛ cuɔp rɛydɛ. Wi̱i̱ lɔw kä mɛn ci nyan bä kä mɔ. Ji̱n ni ba wi̱i̱ ka̱n ni na lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ji̱n ni ba wi̱i̱ ka̱n ni na lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ji̱n ni ba wi̱i̱ ka̱n ni na lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ji̱n ni ba wi̱i̱ ka̱n ni na lɔw Nuäär bi ba. Ciɛ naŋ ni lɔw, ŋun naŋ ni lɔw, dhɔran ni lɔw, lɔw Nuäär dhɔran ni. Ji̱ ram min ci yiëŋ wä mi tuɔɔk, min ci tuɔɔk today. Dhɔr cɔal kɛ Walgak Town. Mëë te dam mëë diɛn ni di̱t thi̱n. Kä nɛy tëë kɔn dee ca ba̱ny piny ɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Ba wur mi cɔal kɛ Salva ba lɔ tëër ko̱r ɛ kɛn. Ca käp ɛ walɛ a ɣöö. Ji̱ ram mi nan pa yiŋ thiec ɣöö ŋu mi tuɔɔk. Raw wä ni lia̱a̱ ciɛ maar ni gat dinä car ni kärɔ̱. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi la̱t ɛ gölä raw wä ni lia̱a̱ ciɛ maari ni gat dinä. Ɛ ɣöö gat dinä ca thiac diet kiɛn tin kɛn cuɔt kɛ dhɔr piny ɛ kɛn ca kɛ nä. Ciɛ jɛn. Mi jɛn la, jɛn raw wä nɔmɔ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Nuɔr, nuɔr. Nuɔr, nuɔr. Nuɔr, nuɔr. Nuɔr, nuɔr. Nuɔr, nuɔr. Nuɔr, nuɔr. Bi ba tɛk ko̱r. Ram mi lo̱w li̱eŋdɛ, ciɛ nhɔk wä li̱eŋdɛ, bi ba tɛk ko̱r. Ala Lɔw Weu ca kä juɔ̱ɔ̱c. Kɔn nɛy ti kɔn ci dɔ̱rɛ ilɔ kä raar kɛ Lɔw Weu. Nɛy tëë kɔn ɛ na̱k kɛ kä Köpɛ. Gaat Tɛ̈t rɛydiɛn. Gaat Ja̱a̱n rɛydiɛn. Gaat döri diaal kä Jinub Sudan tin war kɛ Salva li̱w kɛ thi̱n, tekɛ thi̱n. Pla tha̱a̱ŋ lɔ kä Weu, la Lɔw Weu ti tɔt. Ti walɛ ti ca nyuɔ̱th nyuɔ̱th. Kɛnɛ Macuɔy. Ɛ Macuɔy jɛ nɔmɔ ca nyuɔ̱th nyuɔ̱th ɔ. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Mabothɔl. Kɛ wur mi cɔal kɛ Gat kɛ Tuɔ̱ciɛk. Kɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk. Ala dee ni kiɛn diaal ala gaat lɔɔkä diaal kɔn ca kɔl ɛ kɛn. Tin ca rɔ thany li̱th. Kɛ kɛn yan rɔ today. Na wa wurä kɔɔriɛn a wa ji̱ tha̱a̱ŋ kiɛn riɛŋ riɛŋ ɛn ɣä jäpɛ. Jäpɛ ni mi ba lar yɛ gɔaa wee nyakɛ pa̱th kui̱n. Ka wen. Kɛ kɛn tëë pan tëë pay yɛ wä näk kɛn. Wiaa luɔrä kɛ. Ala wä ci duunda wä thi̱n kɔn lɔ wä näk nɛy rɔ kärɔ bakɔ rɔ nä. Kɛ wä mun lɔ kärɔ mi ciɛ cuɔt piny thia̱k ni lia̱a̱dɛ. Mun lɔ kä mɛ nan jɛn la rɛɛdɛ nhial in la dɛm. Cu gaat tin kɔn in cual kɛ gaat lɔ kä nɛy moc kɛ buar a ba mut a rɛɛdɛ bikɛ wä nyuur bi ja̱a̱ŋ wä nyuur kä Köpɛ kɛ duundiɛn a kɛ li̱w. Raw ni lia̱a̱ ciɛ maari ni diaal guiy ɛn tɔ. Raw ni lia̱a̱ ciɛ maari ci ram bi dee diɛn a ben kulɛ guiy. Ɣöö nyandɛ wä mi la rɛw ɛ la rɛw ni lia̱a̱ gat raar diɛn ka nɛy ni kɔn li̱w a gaat gua̱a̱r kɛn diaal. Ni ro̱l ciɛ da̱k. Amäni ro̱l gan bal. A ben kä Akobo wɛth kulɛ tekɛ gaat kɔn li̱w wal kɛn diaal a kɛ li̱w kɛ gaat gua̱a̱r kɛ li̱w. Kɛ nakɛ. diɛn a diɛn diɛn rɛy diɛn Tut. Di Tut Ko̱r ŋa diɛn ji̱n ba play sis. Which song kä Tut Ko̱r? Dit gan bor cɔl ca play ni wän. Which one? Blue Forever Nyanin Ko̱r. Okay. An wan wi̱i̱ bor cɔl again. All right. An wan wi̱i̱ bor cɔl. A go̱r kä ba nyɔk rɛw ji̱. Yɛn nɛy diaal kɔn gu yɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ram mi pay ben di ni raw ni Bul Walgak. Gat di na cikɛ cop kä Walgak. An run ba cay ma kɛn kä wa̱a̱t. Kɛn ni nak kärɔ kɛ kɛn kärɔ. Kä kɛn kärɔ nak kärɔ diɛn tɔ kɛ ɣöö ca nɔɔk kɛn. Thilɛ mec kɛn rɔ̱diɛn nakä. Kä nɛy ti cɛ rial kä ɣöö bi wä kɛɛl kɛn tuur ɛ put ɛ kä wä. Because ci na rɛy kɛ ca rɛy na liŋ ɛ kɛn. Ci dee gɔaa ni kɛm mi cɔal ɣöö bi lɔ wut tin kɔn cɔal kɛ gaa lɔ kä bikɛ tɔ̱t. Kä bar mac ci mi ŋot kɛ pi̱w man yɛn täämɛ. Ci tëë kɛn te kä bar mac cikɛ da̱k. Ca kɛ dee nyɔc ɛnan ci ɣɔw dee kui̱ kiɛɛr. Ci dee gɔaa ni jɛn ɛ puc ɛ ɣöö dee gaa lɔ kä dee kɛ tɔ̱t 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 ni kä bar mac ciɛ dee kɛ kɔr ruɔ̱th ni jiɛɛn. Gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö ram mi ci rɔɔdɛ thop bɛ li̱w bi gaat kɛ lɔ dee wi̱i̱ lɔkä. Ɛ kɛ li̱w. Ɛ kɛ li̱w. Raw ni lia̱a̱ ciɛ ma ri thil lɔ̱diɛn mɛ raw kɛ gälu. Raw ni lia̱a̱diɛn. Ram bi ŋa guiy ɣöö nyandɛ wä cɛ yɔ̱ŋ wä dɛ kɛ nɔ ka̱n yɔ̱ŋ. Ŋa i̱ jiääkdɛ. A go̱r kɛn di Tut Ko̱r ba kɔn bɛ bä raar. Wurorɛ cieŋ mi ji̱ wi̱cdɛ ba. Wi̱cdɛ thiaŋ. naŋ cula carbon. Kuɛ cia, kuɛ cia, kuanɛ kɛ kuɛ kat kuɛ. Ɛn wa ni wi̱i̱ bo̱o̱r cä, wi̱i̱ lɔk kɛ la gaŋ nɛy ku nya bo̱o̱r jiöni waŋ, waŋ, waŋ duun kɔn kä lɛ tɛn nö. Ta̱a̱ wärɛn cɛ kun ni, ma wä go̱o̱r cɔw ba rɔ cɔl ŋun diaal put cɔt diɛr wee ni kör. A banɛ Malaysia, nɛn dööri gaŋ lɔw, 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 wee lɔk kä mi nan. Nɛrɛ paani kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Lɔw, lɔw, rööl lɔk kä mi nan. Nɛrɛ paani kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Mëë go̱o̱r kä wä ben a bɛ lɔw. Ni mëë ji̱ na kä buŋ jak. Cu na ku ben nhiam luaar. Cu na ku cieŋ kä diŋ ma rɛŋ kɛnɛ tuny. Cu ma ni wi̱i̱ tuaar ga̱a̱ny. Walɛ di dik cieŋ guur nɛ ka̱c kui̱ raar kä cie yi gaar cay. Rɔk rɔk gua̱a̱ni ka liɛl. Da̱ŋ ɛn jop rɛy cieŋ kä yi di. Wer kɛ ben, wer kɛ ben kä Nyabar, Nyabar cie duŋ jaak. Wudu wudu dhɔr man jɔŋ bä yam. Kä cie man bul pa duay. Rɛy dhɔaar a kä gal pa ŋaw man thur wan. Yori yori ci ɛn thi̱i̱k da̱a̱n di an mat kɔn. Wee yɔn ɛ kɛ ruk dhɔaar. Wudu cie läŋ kɛ liay wut. Pa gor bul kɔl ni duk kɛr. Ya pay kɛn ci ɛ wi̱i̱ kɔ. In were kɛ nyɛl ji̱n tiaŋ mi ben kɛ nyirɔl. Kur nyi̱i̱th kɛn Manyaŋ a luɛɛl. Manyaŋ Kuɔl, Manyaŋ Jiɛn Sɛy, Manyaŋ kɛn Bi̱i̱l, Kulɛ Dɛŋ kɛ dhɔr Nyalilip. Ɛn wa ni wi̱i̱ bo̱o̱r cäät, wi̱i̱ lɔk kɛ la gaŋ ni ku nya bo̱o̱r jiöni waŋ, waŋ, waŋ duun kɔn kä dee tɛn nö. Ta̱a̱ wärɛn cɛ kun ni, ma wä go̱o̱r cɔw ba rɔ cɔl ŋun diaal put cɔt diɛr wee ni kör. A banɛ Malaysia, nɛn dööri gaŋ lɔw, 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 wee lɔk kä mi nan. Nɛrɛ paani kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Lɔw, lɔw, rööl lɔk kä mi nan. Nɛrɛ paani kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Wudu ni gan go̱o̱r cär. Buɔdɔr ni cieŋ lɔkä. Wee duun ni cie man kuan kä mer. Mer cie man dɔn, mer cie man kuan. Mer cie nyɛ kuwɛl. Mer kɛnɛ nyandit. Kur ma kɛn dɛ wiyɛr yɛr. Wudu cie dɔn ɛ bi liw yɔl. Nɔmɔ bɛ cieŋ yal jaak. Ku ben, ku ben jɔw yɛr kay boy kä cie bol nyäk. Keni kɛnɛ pul tuaak, wi̱i̱ tuaak gaŋ, wudu kɛ dee jɔk, la cäŋ kä gaat cie nyäk. Kɛn te ci gɔl nyaŋ to̱r ci gɔl gin. Ɛn jɔk kä jɔk wi̱i̱ kuɛ wän ja̱a̱ŋ, gat gɔɔk kä jɛn päm cay, thok liɛl ɛn jiɔak ɛ dhɔra, mani kɛl ɛ dhɔra. Bi car cieŋ bo̱o̱r kä cie man bo̱r böör. Ɛn wa ni wi̱i̱ bo̱o̱r cäät, wi̱i̱ lɔk kä la gaŋ ni ku nya bo̱o̱r jiöni waŋ, waŋ. Waŋdun kɔn kä dee tɛn nö. Ta̱a̱ wärɛn cɛ kun ni. Ma wä go̱o̱r cɔw ba rɔ cɔl ŋun diaal put cɔt diɛr wee ni kör. A banɛ Malaysia. Nɛn dööri gaŋ lɔw, lɔw, lɔw. Wee lɔk kä mi nan. Nɛrɛ paani kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Lɔw, lɔw. Rööl lɔk kä mi nan, nɛrɛ paani kɛ Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Biba tɛ ko̱r. SPLA-IO biba. In ber film wi̱i̱ kɔ, pal thiɛŋ kä jadol, pul bar yie mat jɔw, pul bur kɛ ci ma ikir jaak, luaŋ kɛnɛ laŋ kɛ dhɔr gan wɛl. Wun bil yɛn tiaŋgɔl, wudut kɛ mil kɛ, ba doi ba tɛ̈r kɛ cieŋ kua jiɛn. Cieŋ cɛ bel, pa may wi̱i̱ kɔl, pa jut, pa biɛrɔm, cam cieŋ bɔy, pa tuɛɛt, pa gak. Pa luɔny kɛnɛ nyɛw, wärä barɛ ni cieŋ, kɛn ni jɛ kɛt kanu. Tɔrɔ wi̱i̱ kɔ, tɔrɔ wi̱i̱ kɔ. Ɛn wa ni wi̱i̱ bo̱o̱r cäät, wi̱i̱ lɔk kɛ la gaŋ ni ku nya bo̱o̱r jiöni waŋ, waŋ, waŋdun kɔn kä dee tɛn nö. Ta̱a̱ wärɛn cɛ kun ni, ma wä go̱o̱r cɔw ba rɔ cɔl ŋun diaal put cɔt diɛr wee ni kör. A banɛ Malaysia, nɛn dööri gaŋ. Russia kɛnɛ China. Wi̱i̱ rööl Junub Sudan. Malɛ, malɛ, nɛy diaal tɔ̱ ca ŋä ner tɛtɛ lɔc, malɛ, malɛ nya Thomas ma nyiöl, malɛ ci ner sis, malɛ, malɛ ŋa lɔ̱ŋ nɛy diaal kɔn ca ŋä ner, malɛ. Thilɛ ŋä mi lat ɛ gölä. La lar jɛ yɛn nɛy diaal kɔn ci ben nhiam kɛ jam mani di pay ben thilɛ ŋä mi latdä. Thilɛ mi latdä. Latdä ni mi ci Kuoth ɛ lat. Lar ni Kuoth Nhial tɛth lɔaac kä lar ɛ gaat lɔɔkä ti ca tëëkdiɛn ca thöp kɛ kui̱ mänkiɛn kɛnɛ gaatkiɛn. Lar kɛ tɛth lɔaac. Tɛkɛ riɛn mi ca lar ram kɛɛl. Cɛ wee nɛnɛ dee na yi̱ŋ tekɛ buar mi ci raan raan dee na. Kɔn Lɔw ci nɛy bi tekɛ buar kɔn nɛy ti kɔn gaŋ kɛ gaat dɔɔrä kɛn täämɛ gaat ka thäri jiɛɛn. Ka thäri tämni. Dhɔr mi tekɛ thi̱n ala wee jiɛn pa̱nykiɛn kɛn tëë tëë kɔn nɛ ca la̱t kɛ Lɔw la tekɛ tëë Kiir kä tekɛ kɛ Lɔw tëë Lɔw kä tëë tëë ca la̱t Kiir cikɛ muakä pi̱w wal tɔt cikɛ teth. Ca dho̱rkiɛn ca kä cua̱th cäŋ. Ci dee mi gɔaa ni jɛn ɣöö dee wut Lɔɔkä mi ca dam wut Lɔɔkä derɛ tua̱t rɛy Lɔɔkä. Ku gaat Lɔɔkä lɛ li̱w kukɛ lɛ kɔt wä ni jiɛɛn. Kiɛ dua̱a̱c yɛn tekɛ thi̱n. Ci dee gɔaa ni jɛn, gɔaa ni jɛn ɣöö jɛn bi wut Lɔɔkä mi ci tëkdɛ ciɛ thöp kä ciɛ go̱r ɣöö bi Lɔw li̱w bɛ li̱w. Nɛy ti ra̱a̱ wä bul yɛn kɛ gaat gua̱a̱r kɛn diaal. Ɛn dhɔrɛ cɔal i̱ Walgak payam jɛn gua̱a̱r dap kä ŋäthin. Kä jɛn te riɛmɔ mi luni wä mi cäŋ wɛ tekɛ thut ti wa̱a̱ li̱eŋ ba diɛn ŋuɔ̱t i̱ thil i̱ ben ŋä raar kɛ raw. Cä wi̱cä bi guul kɛ wä kɛn ca nhɔk kɛn wä bi gaa li̱w. Ɛ kɛ li̱w bi nɛy Lɔɔkä näk kä ciɛ buar kä kɔ. Ɛ wä ca rɔ riɛn ka̱m ja̱a̱ŋ kɛn ba dhɔ dääk kɛn. Rɛy Lɔɔkä mi nan kän ja̱a̱ŋ ɛ rɛɛt ɛ kɛn. Kɛ kɛn ɛ cuŋni wi̱i̱ kiɛɛr. Wanɛ mec kɛ kɛm kän mec tuɔɔk ni wal. Ɛ kɛ li̱w. Makuei Lueth kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk gaat Buɔr in thuɔ̱k kɛ Jinub kɛnɛ nɛy ca riɛt kɛnɛ da̱ŋ 1991, 1991 ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w thi̱n. Yɛn nɛy diaal kɔn ciaŋ a guiyɛ kɛn ni mi naan aman mi ci rɛ kɛn tɛmɛ. So bä rɔɔdɛ kuɔ ga̱r raar. Lar ni gua̱a̱r tɛth lɔc kɛn gaat ma̱a̱ri diaal. Lar ni kä tɛth lɔc kɛ min ca lat kɛn. Ci nɛy ti ŋuan ŋäc ɛn ɣöö jɛn mun ɛnan cɔal kɛ mun lual. Derɛ loc tääkädɛ. Ɛn ɣöö ci tëëk kɛ cikɛ waaŋ. Cɛ luɔt ni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn bi lɔw bikɛ tua̱r raar thäri jiɛnkiɛn. Cäŋ ba rɔ buɔt piny thäri jiɛn wä ni pa̱n ɔnɔ kiɛn ni jɔm ba nyɔk kɛ läni. Kɛ ɣöö thil apartment ni ca cua̱th ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ŋuɔ̱t dee still. I̱ ruun bä raw kɛ raw in di̱t kɛ ɣöö wa̱a̱t ciɛ nyɛ lëë. Ala lɔc lɔ̱kä ala römdiɛn kɛ ŋa̱a̱t di näc diaal. Ba kɛ li̱n. Ba kɛ li̱n anytime soon. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ ka ko̱r ɛ la ɣöö tëëkɛ te ya̱r ɛ kɔat kä pat dɔɔc ka nak ɛnä. Ŋot dee la ɣöö jɛn ja riɛn na rɛy puɔ̱nydɛ Akobo County. Ma bɛ thuɔ̱k Akobo County tin diaal kɔn ca juɔ̱ɔ̱c ni ni rɛy gɔ̱a̱kni ca kɛ juɔ̱ɔ̱c kɛn diaal la ɣöö ca rɔ mat kä wa̱a̱t. Ca kɛ wä päl thok wa̱a̱t. Kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ wä wa̱a̱t ba wä jɛ kɛɛl. Go̱r kɛ jɛ ba bi wa̱a̱t ba wä jɛ kɛɛl. Nɛy ti kɔn te kä pat dɔɔc ca liŋ ɛn tämɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ci ko̱r ɛ nyɔk kɛ lum. An ŋa̱c jɛ gɔaa wee jɛn ba nyɔnɛ kɛ mat kä wa̱a̱t. Ŋän bä yɛ kulɛ lar nɛmɛ. Tɛkɛ riet kɛl mi ci lɔcdɛ lo̱o̱ pan kä ram kɛl mi ci comment. Cäŋ ɔ inbox, cäŋ ɔ jiɛ ji̱ nhiandɛ ɔ dir ŋɔa kui̱ bo̱o̱r rɛw ni bul mi la bul kä ɔ näk lɔw rɔ kärɔ, lɔw rɔ̱diɛn näkɛ. Lɔw mi wee kään ca rɔ̱diɛn näk. Ci min ci wä ben rɛy lɔkä cɛ bi thuɔ̱ɔ̱n yɛ kɔn nyier kɔn cɔal kɛ nyier lɔkä ciɛ man lɔkä. Ci lɔcda. Ala lɔcda min ca lät kä nɛy buɔ̱t in te lɔcda cɛ bi thuɔ̱k kuan ɣɔr rɔ̱diɛn makä. Kɔn nɛy tin kɔn jal kɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɛn tin ba gua̱th diaal kɔn ba kä cop ɛ kɛn kɛ gal lɔkä. Mi ci di̱n ɛ kuän kä gal lɔkä mi ci rɔɔdɛ jiɛ today la ɣöö li̱w a li̱w. An ciɛ gua̱a̱kɛ. Kɛn pua̱nykiɛn kɛn lɔw wewkɔ kɛn lɔw bi nɛy kɛ naŋ. Biɛ la ram mi ciɛ la rɔ ɣöö cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mat nɛy ti kɔn cal kɛ lɔw. Biɛ la ram mi ciɛ nyɔk kɛ mi tiɛm jɛ ɣöö lɔw ca ka da̱a̱kɛ. Mi tɛɛkɛ mi ci rɔɔdɛ jiɛ today yɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ lɔw moc kɛ buarɛ cɛ rɔɔdɛ wä la kui̱ gua̱n tɛɛr. Bɛ yiëŋ li̱w. An bä lia̱a̱dɛ ba celebrate. Bä lia̱a̱dɛ ba celebrate. So ɣän jiɔɔn i̱ gua̱a̱r i̱ diaal in kɔn i̱ ci nyuur i̱ wee in walɛ. Ni kä General Wutang Diɛ, John Luke Baya, Marial Gatluak, Maciwen Kala. Kä wur mi cɔal kɛ Bol Cuɔl ya kuac, cɛ nyuur wi̱i̱ gua̱n i̱ walɛ ŋa yiëë. Cɛ nyuur wi̱i̱ gua̱n jɛn payam dɛn ɔmɔ. Cɛ nyuur ci ni tuut in di̱i̱t leny di̱i̱t ɛ lar ɛ ɣöö ɛŋu derɛ kän ca dhɔr cuɔth kɛ duun ɔmɔ. I salute you, uncle. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nyuur kä Walgak today. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɣöö ci nyuur kä Walgak today. Nɛni ni jɛn tämɛ luɔny. Gui̱i̱ni jɛn luɔny ala ɣöö jɛn gui̱i̱ni panuamni. Ci wi̱c guɔ̱ɔ̱r, wi̱c muɔ̱ɔ̱n guɔ̱ɔ̱r. Dhɔr gual ya kuay ruɔ̱n di̱i̱m. Tuk duël wäth. Ciɛ nɛn tämɛ kɛ waŋdu. Ciɛ nɛn tämɛ kɛ waŋdu. Wi̱i̱ yɛ dan ɛ la te wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä thi̱n. La dap kɛ gaat ti gɔw. Mi ci lɔ weu kɔn kä Walgak cikɛ näk kɛn gaat guurä tin diaal kɔn ci ko̱r yɛn a ciɛ tɛt ci juec today. Uncle bi wek kɛ wä nhiam. Cɛ nyuur kä Walgak ɛn tɛm ruac thokdan ka Walgak thɔɔk duŋ ti ja kä Walgak. Ka Walgak right now. So ŋän jiɔn i̱ yɛn i̱ diaal kɔn in thiec i̱ ŋu mi tuɔɔk jɛn in tuɔɔk nɔ bä rɔɔdä ga̱r raar. Ci celebration ni cɛ tuɔɔk kɛ ɣöö ŋuɔ̱t ɛ ba la̱t run. Ba cay math kä wa̱a̱t run. malɛ.